Атуризм, афымца мчы, адгьыл сахьа, афото, авидео, амонтаж, IT технологиақәа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла агәаҳәара змаз зегьы ҩымыз аҽазыҟаҵарақәа рахь иныҟәон. Урҭ рыбжьара иҟоуп ашкол хәыҷқәагьы, аусура иалагахьоу аҿаргьы. Дара ирҳәоит аԥхьаҟа ирыхәаша адыррақәа шдырҳаз. Ара ҳара ҳныҟәон IT программирование захьӡу акурс ахь. Мызкы иалагӡаны иаҳдырҵеит еиуеиԥшым азнеишьақәа. Урҭ ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иҳархәар ҟалоит, иахьа иҳарҭеит асертификатқәа, урҭ, сгәы иаанагоит, уи аус ала аусура ҳалагар даара иҳахәоит ҳәа. Сара сҽаласырхәит ҩ-тренинг, урҭ видеомонтаж захьӡу, насгьы ландшафтный дизайн. Раԥхьаӡа авидеомонтаж ахь сҽанысҵеит, уаҟа даара исгәаԥхеит, еиуеиԥшым авидео ҭыхрақәа нас ишҭыхтәу иаҳдырҵон, насгьы схатә фильм ҭысхит, даара исгәаԥхеит убарҭ амоментқәа, еиуеиԥшым афильмқәа ҳрыхәаԥшуан, нас еиҭаҳҳәон еилаҳкааз, иаҳа иаҳгәаԥхаз. Ландшафтный дизайн, нас еилыскааит уҩыза шыҟоу, уахьгьы сҽанысҵеит. Еиуеиԥшым ашәҭқәа рыхьӡқәа роума, насгьы уҩны иԥшӡаны ишеиқәыршәатәу, даараӡа аинтерес амоуп, еиҳараӡак аӡӷабцәа рзыҳәан ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар дасу иҩны иԥшӡаны еиқәыршәаны, ашәҭқәа уҳәа, нас ибзианы ирҭахуп иҟазарц. Арҵаҩцәа даараӡа еилукаартә еиԥш зегь ҳзеиҭарҳәон, избан акәзар, нас уи ҳзанааҭ акәӡам, аха даараӡа еилукаартә еиԥш аҭагылазаашьа урҭон ааи. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә аиндустриалтә коллеџь ашьаҭалауа ажәларратә еиҿкаара амилаҭ ресурсқәа еиҿнакааз арҵаратә проект ала хырхарҭа цыԥхьаӡа 25 ҽазыҟаҵара мҩаԥган. Уахь иныҟәоз апрограмма қәҿиарала ишхдыркәшаз атәы зыршаҳаҭуа асертификатқәа рнапаҿы ирыҭан. Ус сгәы иаанагоит, иахьа абасҟак рџьабаа егьа ижәбазаргьы, ҳара иҳалшоз ала ҳшәывагылт, ҳшәыцхрааит. Шәаргьы аашьарак ҟамҵаӡакәа, ус сгәы иаанагоит, аҵара шәзырҵоз зегьы пату рықәҵаны, пату иқәҵаны зегьы шәеибабеит. Иашаҵәҟьаны, шәара алицеи аҟынтә иааз даара сгәыблыра шәыдуп. Ус сгәы иаанагоит, шәара шәоуп иахьа сара сықәлацәа знапы иану, шәара шәоуп аҵара зҵаша, имаашьаша. Шәмаашьан, егьа шәхы шәаиааины иныҟәыжәгоз зегьы, нас ибзабааны ишәԥылоуп. Арҵаратә проект ахь аҿар рдыррақәа рымардарц ааԥхьара змаз арҵаҩцәа хымш ҳәа Сҭампылҟа ишьҭхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.